Na ilavo e rawata tiko na FNPF, e rawata vakalevu mai na, e tiko mada ga na ilavo eda musuka tiko keda na lewe ni vanua. Eda sauma tiko e dua na iwasewase ni lavo ka tou kumuna toka na FNPF. Sa tiko tale ga na itavi nodra na itaukei ni cakacaka, employer, vata kei keda na employee. Eda soli lavo taucoko tiko ki na FNPF. Qai nona itavi na FNPF me vakatubura na ilavo ya. Me rawa ni levu cake na ilavo eda taura ni da sa vakacegu, lailai na ilavo eda sauma tiko vata kei ira na itaukei ni cakacaka ena gauna eda cakacaka voli kina. Na kena mai vakatuburi oqo sa ivakaraitaki ni nona rawa ilavo na FNPF mai na nona investments. Ni vaka eda kila tiko ni levu na otela lelevu era tu ena noda vanua oqo sa taukena tiko na FNPF. O vakabibi o ratou na ka lelevu ratou toka mai Denarau, mai na yasayasa vaka-Ra. They are partly owned by FNPF. E vaka-share tu kina na FNPF. Ni sa rarawa tubu mai o ira na veiotela oqo, sa mai levu kina na ilavo ni FNPF, sa rawa kina vua na FNPF me sauma vei keda na members na veilavo me vaka ka cici qori. Me na ilavo ga eda rawata tiko mai o keda ni da nuitaka, da vakanuinuitaka na noda ilavo, noda saving ki na FNPF, me laki biuta na FNPF ena vanua rawa ni vakatubu ilavo kina, me da qai noda vata kece na yaga ni kena tubu.